Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat maneng moki, Bu? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, tinro mani, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Iya. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ayo, Bu. Aga? Naseng ibu-ibu iya makanja sasa mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Aja na to mitta. Setengana sera to paja na de. Ye, ko canampana? Iya, tette sera to paja de, insyaallah. Iya, namu tette sera tambai pi 5 menne ga, 2 menne ga. Oh iya. Iya, ko iya mani bawang to baca doa na pale to manre na sikapru. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, di satu tempat niatna melo ilo maringkalinga taksiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kaki kita ke tempat ini, insyaallah itulah agaro. Pakasela-sela tu saja, nah. Maka kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," akan diringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tudat-tudatta wennie, Bunda. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo mattaksiah. Kata Rasulullah, appalanna tudat-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi rakang, Bunda, siabbuki paccappu. Iya. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwennie me, Pak. Makkedai Nabitta, pada yakko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Ini yang istimewa. Selanjutnya, apa yang istimewa malam ini, Pak, Ibu? Makkedai Nabitta, sininna iyatuonna talalloie, apa mule tasalai bolata, Pak, Ibu, menuju ke tempat ini, semua yang kita lewati itu, kasi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, de nasalaiki, Bunda Besti, sebelum yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ini yang istimewa. Iyana sabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko engkaki macilaka, inilah yang akan memberikan syafaat kepada kita. Nangolongi okko Puang Allah Ta'ala, dia akan membela kita di hadapan Allah. Eh, Puang, magi nangka tatta iyaro tapattama ko ri neraka paccallata, Puang. Iya sabbinna, Puang, saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir okko yolona Masjid Rahma Karangan Barat, ya Allah. Dia hadir ikhlas mendengarkan nasihat agama takziah. Itulah yang menjadikan saya harus membela dia, ya Allah. Aja, Puang, saya tidak akan rela, saya tidak akan biarkan, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau masukkan ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Itu, itu, itu. Iyana alebbirenna tulo maringkalinga takziah, Pak, Ibu. Ya. Ya, apa je itu takziah, ya lemo je itu. Di, iyanatu nabiasa engka tau, yo bioko bainena, "Opa, talo mattasia okko tu iyana sekian roje, makkeda ko te bolana passainu dingasai, lonakko." Ya lemo je tu tuli napakkoli-koling, Ustaz, ya. Kutania suruga neraka lonakko. Iko na. Di, bodi? Iya. Makkeda bainena tolona je nasai. Assalanga muka ko sase makkeda bainena sipuji ko. Nappanna tama ero ko Karangan Barat, hehe, Ustaz Besti. Assaleng moka ko Ustaz Besti. Selleng aga je. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yalemmi je tu ayana tu matase tu Ustaz tu. Aga memang je paling melo ipudangi. Iya. Na iyaro cara magama ipakkoli-koli memang Bapak Ibu. Ipakkoli-kolingi lagi na malilu ko tue. Sodding. De tu gaga sodding monri. Ye? Engka, tai, melo nampang. Iroba, iroba, tane sodding. Inurding. Oh, engka si. Oh, engka. Ibaso. Oh iya. Ipakkoli-kolingaki tu lagi baso na malilu ke. Apalagi ako de. Na iyaro agama ipakkoli-koli memang pa. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Ibu? Ibu, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana, Sotta? Tahu, Bunda, tahu. Iya. Nabi Nuh alaihi salam 900 na taung maccarama. Iya. 900 tahun berdakwah, apa judul ceramah beliau? La ilaha illallah, jangan engkau sembah selain Allah. Aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. 900 tahun Nabi Nuh berceramah, berdakwah. Kurang lebih 900 taung maccio. Itu artinya satu orang setiap 10 tahun tau maccio. Jadi mawatang itu maringkalingai ceramah agama, Pak Ibu. Iya. Apa? Apa? Ai, tinro mana, Pak? Ye. Oh, najinne Pak Bura. Anu je sedding ya, lupuki ka iyaro gore-gore. Pada ni kah? Ya, ta tau nuni jolo. Parsa diko. Tappa melo kisah di manre ko ani. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ipakkoli-koli memang pagamae, Pak. Iyana tasukkuruki wenniewe nasaba magi. Siare-are silessureng selletta okko Karangan Barat, Pak. Iya, sehat. Tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Engka to silessureng selletta okko Karangan Barat e, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Malasai kasi, meloi lo mattasia, tapi malasai. Alhamdulillah, idi Pak Ibu, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa, nasaba siare-are to silessureng selletta tu saliweng Pak, sehat, maloppo badanna, makai ga tattona. Mega kesempatanna, tapi tidak diberikan nikmat seperti yang Allah berikan kepada kita malam ini. Agero pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Besti. Iya mina ampai maringeng ya je tetap jokka lo konrangnge nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, monroki okko bolata Bunda manonton televisi. Iya, badi. Oh. Seandainya bukan karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, monroki okko bolata. Iya. Bukan karena Ustaz Besti yang ceramah, tania. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga maringeng ya je tetap jokka lo konrang. Iyana tuli tillau ko Puang Allah Ta'ala, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana." Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Rabb. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan insyaallah hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wennie, Pak, mannennungengngi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Iya. Iyana tasukkuruki, Pak, Ibu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak, Ibu. Narampe alena onnang anakta e Muhammad Rasul, Ustaz Muhammad Rasul. Beliau ini satu lembaga dengan saya. Iya. Jadi penceramah tu Muhammad Rasul di lembaga dakwah Nahdlatul Ulama. Iya. Insyaallah melotte wale jadwal taksiah. Iya, tapi makkada yo aja jolo naseng Pak Ustaz. Kakara magai, bampel lao. Napa kapala koraje? Eganna materinna iye anakta e. Masya Allah, 30 geso, to semasa geso. 30 geso napala alena anakta. Beruntunglah orang tuanya beliau, Masya Allah. Barang siapa yang menghafal Al-Quran, maka penghafal Al-Quran itu alena Muhammad Rasul akan memberikan mahkota yang terangnya seperti terangnya matahari nanti biyaumil qiyamah. Napaenrekengngi mahkota okko ambo'na, okko indo'na. Alhamdulillah. Bahkan bukan itu, Pak Ibu. Keluarganya kalau ada yang masuk neraka, insya Allah nanti biyaumil qiyamah penghafal Al-Quran bisa memberikan syafaat kepada keluarganya. Jadi, tabe. Kanja-kanjaki okko Muhammad Rasul hubungatta. Tamaga-magani tamaki neraka, insya Allah. Penghafal Al-Quran bisa memberikan syafaat. Iya. Karena si kampokku ya Puang kasi, Puang. Aja kasi, Puang. Tapattamai kasi ko surga pammaseta. Beliau, insya Allah. Itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makanya tabe Pak Ibu, Ibu. Tapattamai pesantren anakta, Bunda. Tapakkapalai pada alena anakta. Insya Allah, dia akan memberikan mahkota. Iya. Dia akan memasukkan kedua orang tuanya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyameng pagaha nyawana alena Pak Haji. Wih, Masya Allah. Iya. Opa. Opa. Tadidi anakta, Pak, tadidi, tapassikola agama, Pak, tapakkapala Korangngi, tapattama pesantrengngi, Pak. Iya. Kenapa? Iya mitu anakta matu melo millau doangakki, insya Allah. Ayo, Bu. Iya ko mate naki, Bunda, yang akan selalu mendoakan kita adalah anak. Anakta mi, Bunda, wedding millau doangangi. Setiap anak itu berdoa di dunia, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kenro siro gangkanna ceramah? Oh iya, doa, doa, doa. Jadi setiap anaknya berdoa di dunia. Iya. "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya. Ibu, Ibu, iya ko mate naki, Bunda, anakta mi wedding millau doangangi, mate pi wijai nappa paja millau doangangi. Tomatoanna. Iya, tapi tanai gara tuli tello doang mopi tomatoatta, Pak. Macoani. Iya. Mate pi wijai nappa paja millau doang. Iya. Ayo, Bu. Aja mo taharap laddai lakkaitta millau doangangi sampai mate. Tabe, tabe, tabe. Tabe padi. Apalagi ko mate maloloki. 1-2 bulan wedding mopi terri ko ilaleng kabarang, Puang. Ada pun kasi dosa, ada kasi paide, kasi. Tapi 3 bulan kemudian wedding jaji macan. 5 bulan kemudian, 7 bulan kemudian wedding jaji bot. Tapi Bunda, makkutana ka, kira-kira ko pura botting naillau doang mopi ka to, de? De'na, idi moto tu makkeda. De'na. Yang akan mendoakan kita adalah, tapi iya ko kuitai urane mi ko Karangan Barat ya. Urane-urane setia mana mau kita. Salah pakkita si nasa Pak Andi. Jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko lele ri pammasena dua pajajianta, yang diharapkan adalah doa. Taillau doangengngi tomatoatta silessureng. Iya. Wijanna almarhum Pak Zainuddin tabe. Aja ki nengka to sisala-sala massilessureng aja. Jangan pernah putuskan tali silaturahmi antara saudara kita, jangan. Iya. Apalagi mempertengkarkan harta warisan orang tua, jangan, Pak Ibu. Cukup ni kasi tomatoatta wattunna tunai sessai, masa mate melo mopi sessai, jangan. Karena setiap anaknya bertengkar di dunia, setiap anaknya memutuskan tali silaturahmi di dunia, maka yang akan merasakan asapnya adalah orang tua. Iya. Tapi rio paga, rio paga tomatoa. Ya, ko engkani ko yawana caliro'na keburu e, Masya Allah. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakua je eloanna je keburuku, malaikat e? Apa kata malaikat? Ring. Anakta, okko Karangan Barat. Nasipulung-pulungangi. Napasipulungangi tau, naello doangangi, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Iyaro nda nabaca anakta. Wah, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Diga senna anak-anak macam. Suwardi, terima kasih banyak, Nak. Masya Allah. Secara tersirat beliau menyampaikan makkeda, "Nak, siama-ama ko sibawa silessuremmu, aja ki nengka musisala-sala. Karena kapan engkau sisala-sala, engkau putuskan tali silaturahimmu, maka saya akan merasakannya, Nak." Jadi tabe bae, boy. Apalagi ko malaga ki gara-gara waramparang. Wih, jangan, Pak. Satu ketika jokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahabatna. Makkedai Nabitta, "Eh, sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Pakkulingang ki, Pak. Makkedai Nabitta, "Wahai sahabatku, maukah engkau melihat ahli neraka yang berjalan di atas dunia?" Apa kata sahabat? "Betul ya Rasulullah. Siapa gerangan ya Rasulullah?" Kata Rasul, "Lihatlah mereka anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Ita roe tau nallagai waramparanna tomatoanna. Setiap dia bertengkar gara-gara harta di dunia, orang tuanya yang mendapatkan azab kubur. Cukuplah wettunna kasi tuo tomatoatta, Pak Ibu, isessai. Aja na namati melo mupi kiringang passessa, jangan, Pak Ibu. Pak Ibu. Oh, Besti. Cukup ni kasi wettunna tuo tomatoatta naisessai. Ri wettunna ilalekki babuana indota, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Wettunna ilalekki babuana indota, Pak, we, liwe' tu kasi sessana kasi indo'e. Ri wettunna monro darani indota, Pak, oh, masa-masa ngidang di. Ibu, masessa ka ko mangidangi? Mau pale tapakkoli-koli moi. Oh, engka seninna. Nasaba dok, ko toba na dok, toba na, de na ku melo dok. Tellumpulang, lo si mapparessa. Masya Allah. Oh iya, toba ni nasa. Toba na dok, toba na, de na ku melo, de na ku melo. Ya, aga de melo. Lo si ko tu mapparessa. Bapak Ibu sidang jamaah ini ulaka. Masessa tu kasi, tabe, pae. Masessa tu kasi wettunna ilalekki babuana indota, Pak. Umur 1 sampai 4 bulan masa ngidamnya perempuan. Iya tona je itu makkunrai anu aga-aga de nangka napura nanre, iyaro melo nanre di, budi. Iya. Manontongi televisi mite hamburger, nasaba, "Pak, meloka manre hamburger." Makkeda lakkainna, "Eh, pappisoni tu manontongi televisi, asenna lagi tu nappa wangkalinga." Masya Allah. Ini ko mangiring makkunrai, Pak Ibu. Wih, mega ladde istri melo nanre. Iya. Na iya tona agi-agi nailoki to makkunrai mangidangnge. Penuhi, wahai laki-laki. Iya. Engkalinga na, na Rasul. Bagaimana bainemu matu na? Iya ko mitampuni na mangidangi bainewe na Rasul. Agi-agi nailoki penuhi, kata ilmu kedokteran, appanna-appanna de tapagangkangi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Ina tu biasa engka anak kajili-jili. Melo kasi manre paho, tapi makkeda yakin, "Ai, aja na je, tania je wettunna poe, tinro nako." Wah, tabe, tabe. Akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya, Pak. Itu menurut ilmu kedokteran. Nasakka rupa mi atoje makkunrai ko mangidang. Iya. Engka to makkunrai pa namakanja pappineddinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Itu gaga ko Karangan Barat. Engka to makkunrai mangidang, iya pa namakanja pappineddinna, iya ko makkatanni ulu gondolo. Mangga karupan. Iya. Umur 4 sampai 7 bulan, maloppo-loppo ni kasiwattanna indo'ta, Pak. Melo i giling lo kanang, dena, giling lo kiri, de gaga kasi nyameng. Melo i moppa liwa pi. Lengangi pada mui kubana Masjid Rahmah. De gaga nyameng napinedding kasi makkunrai. Umur 7 bulan sampai 9 bulan, di wettunna melo naki mita tajang, melo naki masuk. Sekiranya diberikan pilihan bunda-bunda besti. Ibu, anakta bisa selamat, tapi ibu meninggal dunia. Apa kata ibu? Dok, taro ni. Saya ikhlas, Dok. Selamatkan bayiku, Dok. Taro na ya mate. Begitu luar biasanya ibu itu. Iya. Masuki mita tajang. Paja ni guys, sessa. Oba. Oba. Paja ni guys, sessa tomatoe. Tattamba mi. 1, 2 tahun, 3 tahun. Weh, alhamdulillah, tamani matteka anakku. Paja ni guys, sessa. Matteka toi, Pak. Matteka toi kasi indo. Alhamdulillah, weh, tamani SD anakku. Paja ni guys, sessa. Massikola SD toi. Weh, menre ni SMP anakku, alhamdulillah, ya Allah. Paja ni guys, sessa. Yantar si, ijempu si. Alhamdulillah, maraja ni kasi anakku, tamani SMA. Paja ni guys, sessa. Suruh beli si motor, ya ko de yelliangi natunu bolai. Bah. Oma, ombo, iya panna panna de mualliang motoro, kualliangi bensin bolai. Kala manganna kasi indo yang boy, kalari-lari kasi lo makinra dui. Weh, pinrai ka jolo Pandi, Pandi Nurdin, pinrai ka jolo dui tu, iya, ka jolo kasi Nurdin, kasi milo tu bali motor, milo natunu bolai. Ya lihat sih. Weh, tarna ko naku pakkuliah ko nak. Paja ni sessa? Tattamba. Dui 100 mani napoto nappa naoki 10 kali. Nakiringangi. Maksudna mellau dui 1 juta. Oma, melo nakawisuda, weh, taroni na wisuda nako nak. Paja ni sessa? Nabawassiki calonna lo bolae. Degaga pada. Weh, taroni na, weh, le sakatu kainrang-inrang kasi na tau ni pabotting ko na. Iya, mudah-mudahan paja na kasi musessa. Paja ni sessa pakkuburna ki botting. Ika buaka siappo nappai bawallo bolana. Engka appota, ah. Tatarana. Batena kasi indo, pa ambo, pa indo itu liwa apa? Batena kasi sessa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Cukup dari wattunna tuo sessai. Nasaba iya tu tomatoa iya patu napaja sessa ko anakna iko mati. Masa mate melo mopi sessai? Jangan, Pak Ibu. Iya. Kenroi monro hatitta. Iya. Makanya aja kita sisala-sala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja. Perbaiki silaturahmi kita nasaba kenapa Allah Ta'ala, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Ayo. Tayo tangkalinga, Bunda. Tau semuanya sama memutuskan tali silaturahmi, Bunda. Tapaham mo, Dek? Tayo papahangi ke. Makanya Nabi ta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," tidak akan masuk surga mereka yang punya bom. Tapahani? Niga engka bombe na ko, kami wani jarina. Oh, alhamdulillah. Iya. Dikata mengaku. Oh, engka bombe tau? Tabe, Bunda, tabe. Jangan sampai mate ki, Bunda, nangka mopa bombe tasalai. Hati-hati ki. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, baunya surga di talolongan, Bunda. Makanya tabe ko pura ki matasi wenni we, matu. Taleppangi memang di bombeta. Assalamualaikum. Iya ko je, iya je, makna Irina. Itu bahasa mana? Hah? Oh, itu. Iya je mamarina, mau ko je mamarina, besti. Terus ada dampa-dampa, pole ki je maringkalinga tasie. Makkeda Ustaz Besti, la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga mereka yang meninggal dunia, nangka mopa bombe'na nasalai. Jadi, to sadampa-dampengeng, besti. Weh, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dia dampengi ko. Mau pada kilo, dia biasa tikku. Iya, ko pura naki mannia melo-melo dampa, Bunda. Na de' nadampengki alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Di? Ayo. Jadi siap moki matu lepeng. Siap moki matu lepeng, besti. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang ditunggu oleh almarhum Pak Sainuddin pole ko wijanna adalah doa. Tania doi. Doa. Makanya, tabe, kenro mana anak almarhum? Oh, alhamdulillah. Oh, ini. Oh, itu ladang ya. Ambo tanah. Iya, doakan. Doakan. Aja ki mau sisala-sala nak massilasurang, jangan. Ya. Karena kapan engkau putuskan silaturahmimu, tomatoammu nak masessa okko ri caliro. Jangankan biaumil kiamah, okko mopi caliro na kiburu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iya. Makanya tadi di anakta, Bunda, tapassikola agamai. Iya. Tapattama ko pesantren-pesantrengnge supaya engka wedding millau doangengngi. Iya. Supaya napahangi agamae. Di, apa? Ustaz, iya jero kasi anakku kasi, Ustaz. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, lo meng kasi manangi-nangi ku, Ustaz. Engka gondrong nangi-nangi apa koe? Oh, de' gaga. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, lo meng kasi maccule-cule ko tu dare, Ustaz. Ustaz, engka gaje pappatarang ati wedding kasi re baca-bacangi nanae. Tayo unda. Iya na ole-ole tabarre wae. Di, Ibu. Tabe setiap pagi tabacakangi dua surah okko anakta. Di? Siaga surah, Ibu? Dua surah. Setiap pagi takatenniwi ulunna anakta. Ibu? Ibu? Ulunna anakta. Ulunna anakta. Setiap pagi anakta ulunna ambo'na. Ulunna anakta. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, insya Allah, ya, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Yang kedua, akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Ya, ko de' tapala Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatil." Tapala mana, Bunda? Oke. Yang kedua, surah Al-Kautsar. Tapala mo surah Al-Kautsar? "Inna a'tainakal kautsar." Jadi, takatenniwi ulunna anakta, Bunda. Ulunna. Tabacangi. Tamicawa. Apa jiko kada kau, apa jiko kada kau ulunna tamicawa, maaf rekeng, apa sih tapikiriki? Hai. Ulu apanna ulunna? Iya, ulu ya sih. Laura. Sementara takatenni ulunna anakta, Bunda. Iya, pak makor, makor standar. Serra'na, serra'na. Iya, serra'na. Tabaca toni, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri wa ma adraka ma," lettu cappa'na. Tapi aja tosi tabacangi baja. Nak, nak. "Inna anzalnahu fi," lettu cappa'na. Masuda tapatterrui. Di? Yang kedua, "Inna a'tainakal kau." Inna a'taina ini, Bunda, tabe, ya ko mannasuki, amalkanki. Ko tabissai berra'e. Biasa mau tamalkan? Oh iya. Barang siapa yang mengamalkan surah itu pada saat, makanya aja tagari lo abiu. Nanre, iya, tagari lo tau. De, tabacakan nih. Yang itu biasa makkeda tomatoa riolo, purani gana mubaca sara. Pabbissa sara. Maksudnya apa? Bacangi inna, tapi tania ulunna. Berra. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabacakan ini apa patarang ati, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hah? Setengah nani 10, setengah nani 9. Setengah japi, Dek. Iya. Pokoknya tette 9 paya. Baik, aga sijapi. Melo mabbuno, Ustaz, ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bunda, ana'ta mi wedding itu millau doangangi. Ya. Iya ko lakkaitta, di. Iya ko pada iyane. Haji Kadir okko Sungguminasa. Itu biasa Haji Kadir ko. Iyaro Haji Kadir okko Sungguminasa, Pak. Nappa siminggu matena bainena, bottingi. Bah, tau jago ye. Ilaoi okko majelis taklime. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir, niga jero? Iya je, majelis taklime. Makkeda Haji Kadir, maga ko je tu? Eh, Ji, lomuna nyawamu. Nappa siminggu matena cuma kunrelo nako botting. Makkeda Haji Kadir, maga na tena torimu. Babali-wali. Makkeda, "Hi, majelis taklim, Haji. Depa kasi namarekko kasi Haji makkunrai tu lona ko botting, de memang namarekko nasaba pabusiangi." Makkeda majelis taklim, "Haji, loka okkoi paringerrangi ki, ku paringerrangi mi." Iya. Makkeda, "Weh, nappa kasi siminggu matena Haji makkunrai lona ki botting aja moja emosi." Makkeda Haji Kadir, "Oh, melo ma muparingerrangi. Aja nana iya muparingerrangi, do aja nana iya lisu nakko." Mangatosi, engka naro bali bola lo muparingerrangi. Niga Haji Sarip? Ere. Contoh-contoh. Itu gaseng Haji Sarip apa? Oh. Aja Haji Sarip, Haji Mamu. Angkara Haji Mamu elo muparingerrangi. Mangatosi Haji Mamu, ingkare, iya Haji Mamu depa na mate bainena botting, iya lo mupudang. Iya apa nasengnge seminggu ni matena Haji makkunrai angkare. Iya nalo mupudaro. Iya mana mate bainena canring ni. Caritana Haji Bakri, Pak, Haji Bakri Sungguminasa. Detto kapang gaga ko Karangan Barat. Coba. Coba. Caritana Haji Bakri ko Sungguminasa. Ini yang pertama, yang kedua, iya natajangi alena almarhum Pak Zainuddin, anandaku, dengarkan. Iya natajangi alena almarhum ambota okko Callirona Kiburue mi adalah sedekah. Tassidekkangi ambotana. Tassidekkangi. Nasaba magi, setiap anaknya bersedekah di dunia, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Alhamdulillah. Iya wenniewe engka ki sipulung-pulungnge. Pertama, niat kita untuk mendoakan beliau. Yang kedua, meloi massidekka keluargana almarhum Pak Zainuddin. Iya. Apa rangka massidekka, Ustaz? Iya, ko puraki matu maccarama, puraki millau doang, massuni dosse. Adakah? Iya. Itu tanda makkeda meloi massidekka keluargana almarhum. Jadi iya tu matu panadae ko pura tanre, panada kah? Hah? Ah, iya. Apa mi je tu bepana patasiae? Iya ko tania panada jalangkote. Iya ko degaga jalangkote, cantik manis. Iya ko degaga cantik manis, risoles. Ko Ustaz, sikaporo gi, agar-agar gi, bolu gi. Onde-onde biasa to. Iya. Iya ko pura tanre matu iya tu panadae, Bunda Messi. Motoki massempajang tanga benni. Biasa ki, masih biasa moki moto tanga benni? Ayo, Bu. Biasa moki moto tanga benni? Motoki maga? Moto teme. De na yamananna to matinroi, Pak, dua ko Puang Allah Taala, Bunda, de. Di, iya parellu tapahangi. De na yamananna to matinroe, iteddu ko Puang Allah Ta'ala melalui kencing. Ternyata iya tu temewe, Pak, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Otoku." Ih, parengngerang itu. Atau saya Ala ada kalan biasa moto kapang teme. Na iya tona ja idi ko moto ki teme, Masya Allah. De je to malo jenne. Biasa lalo je mata de na tabukka to teme to. Di, biasa di. Iya. Apalagi ko ilaleng toni WC kamarae. Ai, biasa le jadi itu tu mata. De na tabukka mata, tatutu mata to teme mato. Padahal alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti, makkeda, "Otoki massempajang." Iya. Jadi tabe, iya ko pura matu tanre jalangkote, pura tanre matu panadae. Motoki massempajang tengnga benni, diniatkan atau tidak, massolo toi appalanna lokko ri arena almarhum Pak Zainuddin. Alhamdulillah. Iya. Nasaba magi massidekkai wijanna iya wenniwe. Makanya, tabehe, iya ko pura takira-kira 200 tau melo hadir, akkibuaki 300 dos, yarega 400 dos. Untuk apa yang 100 itu, Ustaz? Tapabokongi rewa tau e. Jadi matu tabe nadi, aja lalo mutare dos ko bolamu, mawari bawang matu. Alengi tau e. Iya. Ale toi pulang. Oh iya, tanya na milo dua nakina. Kami na kolisa. Alengi panada jero e. Iya ko talengi beppa tu nanae. Paja tu, talengi, talengi. Tunggu, tunggu, ina. Talengi beppa. Alengi kasi dosro. Tarani alena manre, Pak. Naganggu gitu, naganggu ki. Ko de talengi. Talengi, talengi. Iya. Ya ko gora, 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 pulang, pulang. Paja tongang atu. Iya, maka mina, maka mina. Maka mina. Baik, Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara sedekah apa kata Allah dalam Al-Quran? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makanya Puang Allah Ta'ala, passu memang itu pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal du. Assidekka memang ni, angimpa memang ni. Iya, makanya ko loki masigi, aja mo pallupai bawa duit 2000, 2000 mo je jolo. Di, Ibu. Ibu. Biasa mana lima, duit 2000. Biasa mana mo ki bawa duit 2000. Iya. Oh, Pak. Biasa mo ki bawa duit. Oh, lima. Iya to, na jadi masalah ya ko melo kilo masigi, tuli pileru di kami nak bicu di. Engka seddi biccu ipilese kaminang makkalujue tappana. Iya bonnya. Kamu korri? Detu ka ko Karangan Barat. Di matto pole kenroi bawa lo masigi. Iya, dui bonyo mi. Iya megae dui bonyo i bawa lo masigi. Masessa toni kasi Pu Imang ko nabuka celengang, kalau mangana kasi nadiki-diki. Apa-apa na narampui, sope. Ya, namanya manya kasi. Oh iya, na pengalaman mana aja. Kira-kira ya ko engka duita 100.000, Pak Ibu. Engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacilla idi 2.000 ya ko kantotta. Lalo celengangnge okko yolota. Dui kegae tapattama aja jolo, pangka-pangka e, dui kegae tapattama. Ye? Dui siaga? Ini, dui siaga? Ya, 2.000. Cocok ya. Iya, dui siaga? Iya, 2.000. Iya. 2.000 to. Apa? Siaga? Iya. Lomoro. 2.000, Ustaz. Nasaba panna-panna 100.000 melo pattama ko celengangnge, mapatta pakita lisu. Kamakoro. Iya. Nih, budi. Iya, ko 50 sebbu, makkeda ibu-ibu, "Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo." Iya, ko 2000 makkeda papelo, "Ustaz, natuju itu pelo surya sibukku." Ya, Ustaz, 23 surya bukku. Tambai mani 3000 lah sekke. 2000. Tiki. Labani kasi 2000. Tapi itu syukur ya, ko engka dua cok. Daripada degaga. Itulah nanti yang 2000 yang akan diperlihatkan Allah. Jangankan biyaumil qiyamah, Bunda. Okko mopi caliro'na kiburue, satu pahala yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur adalah pahala sedekah. Itulah sehingga kata Allah, "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Engkau akan memanggil Tuhanmu, kata Allah. Puang, palisuka, Puang. Kembalikan saya, ya Allah, sebentar saja. Puang, palisuka, kasi palisuka. Puang, palisuka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, melokko maga, fa asaddaqa, nappaka melo massidekka. Malaika, pudangngi Puang Allah Ta'ala, palisuka. Makkeda malaika, de'na maha tena ko pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat, kata malaikat. Kenapa? Pahala yang pertama diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahala, Puang, kapang je pale, pappalanna dui bonyokku kasi Puang. Puang, palisuka, nappaka melo massidekka, malaika, nappaka melo massidekka 100.000. Malaika, makkeda malaika, pappisani manennae. Wattummu tu liwa tona anakmu, mati ko liwa tona anakmu. Yuk. Oh, Besti. Sebelum penyesalan itu datang, bersedekahlah yang baik-baik. 100 e lagi sebbu massassa kale mopi. Puang, palisuka, Puang, nappaka melo makkaroba, kasina Puang. Wah, sengera makkeda melo mopa tuo iya taungnge, ternyata, mate naka. Puang, palisuka, sebentar saja ya Rabb, meloka makkaroba, makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na mate nako. Makkaroba menemuki biasa. Alhamdulillah. Iya. Kalalo padang kasaping, weh, de'na makkaroba, weh. Okko ka Lembang wanni. Iya. Iyaro tauwe makkega sapinna. Na yamuna reo masigi ero, de'gaga to makkaroba okkoro masigi. Akkeda kawe, Pak. Mape de' tu makkaroba naseng tau pole pi useng. Tau semoga makkeda tu mopi. Nasawa, iya mo tu. Magena. Eh? Alengi pipe jero, gorasi. Mega ladda toja nu menangka na engka te kota malah. Aja nu si gora-goramu je. Iya, iya, aleng-alengi pipe, Pak. Naganggu to kisah ko tuli gora-gorai. Iya. Iya, sa ditersinggung to makkeda iya kejadian gorai raga lah. Oh, pipe mi jipele. Saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, sebelum kematian ini datang, Pak Ibu. Nasaba iya to matiangnge, tabe he, de' tu namakkita to malasae. Tania tu to malasae mate, Pak Ibu. Di? Tania to to matoae mate. Nasaba iya ko to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Iya sa. Iya ko to matoae mate, maittani matena. Tabe, Bang. Iya? Oh, janggo mi pute, Bang. Nah. Bennengngi to, maittani matena. Oh iya. Jadi tania to malasae mate, tania to to matoae mate, Pak Ibu. Iya to matewe, nabaca undang anakte, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, ada batasnya, kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapi na jam pura pattentu Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi makkoene, Pak Zainuddin. Alena Pak Zainuddin meninggal di umur? Maksudnya umurnya berapa? 80, 63? Oh iya. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Ko ini, Pak? 60 sampai 70 tahun, makkedai Nabitta, okko ini, bennengngi aseki. Oh, Bu. Oh, Besti. Bennengngi aseki. Sangking-sangkinganna. Siani umuruta? 60. Oh, sangking-sangkinganna. Nadapi mematto. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Oke, nih. Iya. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, makkedai Nabitta, cedde ladde mi ri siddi kampung. Iya, niga 70 tahun umuru'na kan? Ini Pandi. Masya Allah. Ya. Niga. Iya, ko engka 70 tahun la yase, makkedai Nabitta, bonus na itu yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Na cedde ladde mi ri siddi kampung. Makanya tabe, iya ko nadapi na 60 taung umuru'e, na de mupa to sadar. 60 taung umuru'e, de pada engka talejai masigi. Aga tattuang. He. Engka manenni pattampana malakal maut tamulai na depa to sadar. Aga siaseng pattampana malakal maut, Ustaz? Tabe, tabe. Ternyata itu rambut putih pattampana malakal maut. Apalagi ko janggoe. Tabe, tabe. Nabi Ayub alaihi salam pura sijanci siwada-wada sibawa malakal maut. Iya. Nabi Ayub, iya. Makanya Nabi Ayub malakal maut, nasaba semua nabi itu bisa berbicara dengan malakal maut. Wedding mabbicara sibawa Israilu. Iya. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub alaihissalam siruntui sibawa malakal maut. Aga naseng Nabi Ayub, "Eh, malakal maut, melo gamako cabu nyawaku, pudang ah. Kuillau ko iko tellungesso sebelum melo muala nyawaku, pudang lalo ka. Awas ko kole pudang aku, bombe ko tu." Benneng idi ro ada-ada tolinoe. Makanya malakal maut, "Eh, biccu to paja parillawammu, yuk." Oke lah. Labe'ni malakal maut beberapa puluh tahun kemudian, isingkani, nasaba micaweni, 7 mani menne. Beberapa puluh tahun kemudian engka rewa malakal maut. "Assalamualaikum." Naloi bolana Nabi Ayub. Makkeda Nabi Ayub, "Pada jadi ko sama-sama aja malakal maut saja." Ai, tellungesso mani kapang umuruku. Loi nabuka pintunna. Ki. Marakkai pintunna, Besti. De nangka nalengi minyak. Ki. Makkedai Nabi Ayub, "Jadi, malakal maut, tellungesso mani umuruku." Makkedai malakal maut, "De. Ah, natambai ka Puang Allah Taala sadde. Jadi, makkokkoe wi Ayub, melo ka mala nyawamu." Masya Allah. Siddi sia guru abunda. Salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak. Alena Nabi Ayub. Makasih. Makkedai Nabi Ayub, "Eh, lemmuna nyawamu, malakal maut, de gaja pale napura kisi wada-wada, mula seke sana jancimu, ko makkoko tu, bona jillo-jillo malakal maut. Mula seke sana jancimu, ko makkoko tu, de gaja pale mupudanga, makkeda tellungesso sebelum melo muala nyawaku, lokko kasi pudanga." Apa naseng malakal maut? Hehehe. Ayu, tu dah ko jolo cinampa, partner. Ini akan menjadi pelajaran buat manusia. Engkalinga yu, tudangi Nabi Ayub, ipudanni ko malakal maut. Iya nennang. Makkedai malakal maut, "Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna bilua'mu, makanja mopi bolonna cappi'mu, makanja mopi bolonna janggo'mu." Makkokkoe cammingi gare he, cammingi gare he. Magani ulummu, magani cappi'mu, magani janggo'mu, cammingi gare he. Aga naseng Nabi Ayub, ai, meganni je putewe na iya bolongnge mi malakal maut e. Aga naseng malakal maut, siagani ettana mapute bilua'mu, siagani ettana mapute janggo'mu, naseng ai maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Tapi beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakku de' mi mujeppuiwi. Oh, Besti. Naccasiki no kena. Maputani kabiluae. Pattampana malakal maut itu. Ayo, iyaro biasa tu tasiruntu makanja mopi jijina isimmu makkokkoe magani. Natengai sippuni je. Aja na tasebbu isita. Nasengai. Isi buku mani je. Aga naseng malakal maut, pattampaku ni itu. Jangan ya, tamu sippo ayo naseng maittani. Silessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Tapi beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de' mi mujeppuiwi. Ayo, iyaro biasa ya ko jokka ko waddi ko lari, ya ko melo ko matinro mubobo mi ale makkokkoe magani gare. Nasalai. Tuli katanni je lakkae ko jokkaki, jokkaki je. Iya ko meloki matinro, ai de' je ulle matinro ko de' je ni uru GPU je lewi wi. Aga naseng malakal maut, pattampaku ni iyatu. Engka manenni? Iya ko engka manenni Bunda Sae, lo nakekkoi. Pakanjaki nyangoloang, Pak. Oh, Pak. Apa? Engka manenni mapole? Iya ko engka manenni pattampana malakal maut, mau pasasada. Laingaki. Sebentar lagi malakal maut akan hadir, akan datang. Makanya, persiapkan diri kita menuju kematian itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ternyata kehadiran kita pada malam ini itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Nasaba magi, makkeda Nabitta, iya na tudang-tudatta iwenniwe, tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala. Iyako tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Lele wai pammasena keluargata, bali bolata engkaki sipulung-pulung, makkedai Nabitta, iya na tu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking puriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniwe, nobbi i malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika. Kat! Engka tu atakku ko karena marate. Sipulung-pulung itu maringkalinga tasia. Noko sabi malaika, sami'na wa ata'na ya Rabb. Parenta dilaksanakan. Malaikat OTW Besti menyaksikan kita pada malam ini di Karangan Barat. Tidak hanya menyaksikan, tapi millau doangi malaikae. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau tidak? Diterima. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae ko yawa bolana Pak Sainuddin. Iyaro saliweng bolae? Iya maneng, iya maneng. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, ya Rabb, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tasala itu kaderata, Pak, njopa. Oh, Pak. Sama tu disangan njopa. Masa patinjo te? De' tapahangi? De' patasalai tu pangka-pangkata. Njopa. Ladda-ladda. De' patasalai onrong tudangetta, Pak Ibu. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Wih, pas-pas sih. Tapi pas-pas sih sesuai dengan perjanjian, Dek. Apa sih? Magai? Makanja tu idi tudang-tudang mita-mita. Taparessa gare panada e, taparessai. Iya ko makadani tu panada e, makko tu kadona na bittiku makko ko yang kehe. Atu lagi, tambai, tambai, tambai. Si. Siapa apa tu tambai, tambai, tambai. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tabe. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, begitu malakal maut datang menjemput nyawa kita, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tabe, engka si walekki oleh-oleh, Bunda. Cita-cita tertinggi kita di dunia ini adalah husnul, tennapodo maneng ri wettutta nicabu nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bagaimana caranya? Setiap di sujud terakhir, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe, aja ki nengka tallupaiwi, taillau yokko Puang Allah Ta'ala, tellu napagguruangi Nabitta. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Iyana tellu e napagguruangi Nabitta. Jangan pernah engkau lupa baca di setiap sujud terakhir, Ustaz. Wih, malampe ladde, Ustaz. Wedding ga siddina, wedding siddina. Allahumma inni as'aluka husnul. Apa lamana mau kau, Pak? Ustaz, wai. Wedding jaji, Ustaz, sementara ki maccarama, ya pala, ya pala, Ustaz. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Tapi pas pura ki mana jalan kota, ya lupa isi, Ustaz. Wedding ga pabbasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ga pabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ga pabbasa Inggris, Ustaz? Yes, idi mani. Iya, Pak, tapi cara gini. Iya, ko to sujud na, Bunda, to sujud na, Pak, tabe. Tapabbasa Ogi ni makkada, "Eh, Puang, tapamate ka kasi Puang lo ri anu madecengi." Tapi aja tapalleto lila di dalam hati. Pekko bicarana, Sas? Ya, ko to sujudna, "Subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi." Baca ni lalang ati. De kusse pagguru nasaba ilalang ati. Tabaca makkada, "Eh, Puang, tapamate ka kasi Puang lo ri anu madecengi." Tapani, Pak? Oh, Pak. Lagi mana panada? Hah? Acca, Pak. Iya, jadi ya, naru, nari. Iya. Yang pertama, ero kupagguruakki tabe. Pappatarang ati ulunna anakta de. Yang kedua, iya nonna engko sujuki, Bunda. Taillau yokko Puang Allah Ta'ala, ko tapale bahasa Arabna, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Sebutki itu selalu dalam salat tadi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakko makkutana makkeda tambai piga to, Dek, yang jelas melo nappaja. Terakhir, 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 Dek. Terakhir. Kebetulan engka konter sideppi boleh konter. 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 Iya, anu pulsa. Setiap meloka masuk, makkutana ri nanae. "Eh, Ustaz, melo sikilo kenro tu?" Apa sasiwita je tu surbang makkada ko meloka lo mattasiana. Kenro Ustaz makkada ko Karangan Barat. So, to mattaja-taja tu paling beppa. Makkada ko, "Ih! Aja jolo mattaja beppa na. Issakara to masekke ga to, koro to mabessa ga?" Kubudammi, ya, kubudammi. Caritanna konterre. Karo ko aja jolo. Issakara iye matu, kameramen yang kamu ketawana. Iya. Tellu channel malam ini yang mendokumentasikan taksiahnya Pak Zainuddin almarhum. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang. Wedding mopi rita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Naita matu appona, anakna. Attunna mate nenekku, iye. Tapi mateni ero putewe janggo'na. De'gaga ni. Iya. Ai, mate maneng toni je, iya pegawai sarae kuita e. Ustaz e mani sibawa Ustaz Rasul je tuo e. Idi mani tuo. 20 tahun, 50 tahun kan datang lagi. Mate maneng ni, Pak, dek. Iya. Apalagi ko matoa mi, jangan menunggu 50 tahun. 20 tahun aja lenyok maneng naki, Pak, dek. Sebenarnya de' je tu mita, de' je tu cia mate, mitau mi. Apa pare-pare gere he? Jelas sanging gere he? De' to cia mate. Mitau mi. Mitau mi gara-gara apa? Mitau mi nasaba waramparang we. Iya ko mate kan. Wah, iyaro galung, iyaro oto, iyaro. Makkeda anak-anak we, Pak, de' namariga ko mate ki namariga moki je bagi ye. Oh, anak-anak kurang ajar tu ye. Apa ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tiga channel ini, yang pertama adalah Petua Bugis. Yang kedua, Dep Channel. Yang ketiga, channel Nukman Besti. Biasa maki manontong YouTube? Ah, iya ko biasa ki manontong YouTube, Pak Ibu. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Iyarega Petua Bugis, iyarega Dep Channel. Engka maneng dia. Ita mani matu teppata, bah, na lamokka gaji kamera ro. Iya. Ayo sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jangan lupa like, comment, and share. Iya, Pak. Dan juga subscribe, Besti. Subscribe, maksudnya subscribe. Jadi makkeda ero nappa kontere. Jadi itu matanya memang kali. Issa kare to mamessa kaje teo corona to masekkenga. Iya, maksud saya iya ko engka alhamdulillah. Iya, iya pale ko degaga de' namarigaga milo tulung atau usahakan lalo. Iya. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro wala siparang-arang, Bapak Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena tomatoatta almarhum Pak Sainuddin, insyaallah mudah-mudahan kasirelongan nangka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaloangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Sainuddin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Dosana yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana biccu e makkotoparo maraja e, Puang. Puang, maega tu pakkasiwianna almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Tapalepi-lepi sininna appalanna, ya Allah. Tapancajiwi para-gara, tapaloangi kasi kiburu'na almarhum, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kiburu'na raudatum min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum Pak Sainuddin ya Allah. Liwa tu kasi batena mampoji wijanna lokko ri almarhum ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna Puang. Lembani toloni pammaseta alena almarhum Pak Sainuddin ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna Puang, tapancajiwi ana pona wija-wija yang soleh dan salehah ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duae pajajianna ya Rabb. Wija-wija tuli massidekkangngi indo ambo'na ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina ya Allah, warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.